Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia me ntsis txog rau ntawm lub Samsung Galaxy J5 no, yuav kho kom cov ntawv hauv no nws yuav xim dub dub tshaj yom, seb ua li cas. Cia li mus saib tau. Ib ces mus rau teeb kha yom, ces koj los rau ntawm qhov tias khauj thwm no, nkag mus rau hauv, ces los rau ntawm qhov thib ib ntawm no, kas moos hev, ces los rau ntawm qhov npej ab xos thib mib qhov khej xoom no, qhov no. Yog koj qheb no ces cov ntawv nws yuav dub dub li no, zoo li tab pab tab mas nws zoo li no. Tam sim no yog pauv nws pom tseeb no. Cov ntawv no, ces yog koj xav rov qab pauv, koj rov qab los rau qhov qub ntawm no. Los rau qhov qub no ces koj rov qab los pauv qhov no. Ces rov qab zoo li qub, koj nyem no ces nws txov lawm no. Ces qhib no ces muab los peb kawm li no xwb yom.